Jalan-jalan petualang family kali ini kita akan pergi ke air terjun Putri Kayangan. Ini tuh letaknya ada di Riau, dekat Candi Muara Takus. Nah, ini aku start dari Pekanbaru. Kita lewat jalan tol ya, biar cepat sampai. Ini ada anak aku yang happy banget ya, karena tahu dia mau jalan-jalan, mau main sungai, mau main air terjun. Pokoknya mau masuk hutan lah. Makanya dia udah happy banget karena tahu mau jalan-jalan ya, karena kita udah lama banget gak masuk hutan, gak petualang, gak hiking, gak main-main sungai air terjun ya. Nah, ini kita udah sampai di Kopu Rafting. Jadi sebelumnya itu kita udah booking ya di Instagramnya Kopu Rafting. Nanti aku sematin. Nah, ini persiapannya kita udah pakai life jacket. Tuh, kita foto dulu. Nah, ini kita udah ada di bootnya ya, speed bootnya. Aku nggak rekam karena riuh banget. Aku shock karena airnya tuh naik nih kayak gini nih ya. Ini ada adik aku, suami aku, anak-anak aku ya. Kita cuman berapa orang ya? Berenam ya, berlima ya. Tuh, kayak gini. Suasana airnya tuh lagi naik memang. Anak aku tuh sempat tegang karena dia tuh takut awalnya, tapi aku bawa seru aja. Bismillah aja ya. Nah, ini waktu apa namanya direkamin sama kakak dari Kopu Rafting yang bakal ngawal kita masuk ke air terjun. Pokoknya ini seru banget. Apa namanya, kita tuh naik perahu dulu ke sana menuju hutannya ya. Jadi kita harus melewati sungai ini, ada sekitaran berapa lama ya? Aku gak hitung. Pokoknya lumayan panjang sih treknya, jalannya ini ya. Nah, ini aku kasih nunjukin anakku, ini ada sungai, ada pohon supaya dia enjoy di atas speed ini. Pokoknya ini seru banget lah. Ini tuh udah kali keduanya anak aku naik speed ini ya. Sebelumnya ada di Gemak waktu itu. Nah, ini lagi ada di sini. Nah, ini kita udah mulai memasuki apa namanya yang ada daerah hutan-hutannya. Tuh lihat ya, kalian bisa lihat airnya mulai deras banget. Ini tuh aku udah deg-degan. Tapi Masya Allah tiba-tiba kita disuguhi sama air terjun. Nih, kalian bisa lihat air terjunnya itu deras banget. Nah, kebetulan kata abang dari Kopu Raftingnya bilang kalau kita ini beruntung karena airnya lagi naik. Jadi banyak air terjun yang bakal kita lihat di sepanjang jalan. Nah, ini kita menelusuri kayak apa ya namanya ini ya? Goa, enggak goa ya, kayak hutan gitu. Kiri kanan itu kayak tebing-tebing kayak gini nih, batu-batu gini. Kayak lagi nggak ada di Indonesia tuh gak sih? Nah, ini tuh di sebelah kiri tuh ada air terjun kayak gini. Kebetulan tuh cuacanya cerah, cuman untuk keadaan airnya tuh lagi deras. Nah, nih Masya Allah, ada air terjun kayak gini. Itu tuh enak banget, seger, dingin, terus bikin tenang gitu ya. Nah, ini kita jalan lagi. Tuh lihat airnya tuh deras-deras kayak gini. Aku tuh megang anak aku tuh sambil apa namanya, erat-erat gitulah supaya gak kenapa-napa. Pokoknya tuh ngucap terus, tapi di samping ketakutan, kita tuh ngelihat keindahan alam yang ada di Riau. Gak nyangka sih Riau punya alam yang kayak gini. Tuh kalian bisa lihat air terjunnya. Cantik, cantik banget. Kanan kiri ada air terjun kayak gini. Nah, kata kakak yang ngawal kita, itu tuh ada sekitar 20-an lah lebih kayaknya air terjun yang ada di kanan kiri kita. Nah, ini kita lanjut terus jalan. Ya pokoknya lumayan panjang deh jalannya ya. Tapi seru banget karena kita bisa lihat kayak gini. Dan anak-anak tuh happy karena ngelihat kiri kanan tuh kayak gini. Wow, wow, selalu ngomong kayak gitu. Nah, nih dia ya, alamnya tuh cantik banget. Dan cuacanya tuh cerah ya, anginnya tuh sepoi-sepoi. Nah, ini tuh tebing-tebingnya, batu-batuan dinding-dindingnya gitu, cantik banget ya. Tuh lihat, pokoknya ah, gak nyangka deh ya Riau punya kayak gini. Nih, Masya Allah, ada lagi kan air terjunnya. Tuh, kita bisa lihat tuh air-air kayak
air terjun kayak gini, cantik banget. Nah, tiba-tiba kita tuh ngelewatin di bagian sungai yang deras tuh kayak gini. Aku tuh sampai kayak, ya Allah, ya Allah, ya Allah, gitu dalam hati ya. Ya Allah, sambil pegangan erat, "Ih, gimana nih, gimana?" Nah, adik aku di belakang tuh udah bilang, kalau anak aku yang satunya di belakang udah takut, karena emang goyang-goyang ya. Ini tuh di bagian ini tuh deras banget. Cuman alhamdulillahnya, aman sih ya. Kita tuh berhasil ngelewatin yang tiba-tiba deras, nanti tiba-tiba tuh sungainya tuh, apa namanya, tenang lagi. Nah, ini tuh dia kayak mulai tenang ya. Nih adik aku tuh pindah ke depan ya, karena dia pengen lihat-lihat kayak gini nih. Wih, enak banget. Ternyata tuh suara air-air terjun kayak gitu tuh bikin tenang ya, kayak gimana gitu ya suaranya tuh, bikin rileks gitu. Nah, sepanjang jalan kita ngeliatin ijo-ijo, suara air, udaranya seger, pokoknya ini bikin apa ya namanya, bikin rileks ya. Selama kita di kota itu yang riweuh banget, macet, apa, ini tuh emang healing, best best healing deh. Buat kalian yang punya anak, gak usah takut, insya Allah aman. Karena kita dikawal, dianterin, terus untuk safety-nya menurut aku aman ya, karena kita tuh disediain life jacket kayak gini. Tuh ya nih kayak gini. Kiri kanan tuh air terjun dan ini tuh kita bakal ngeliat di sepanjang jalan ya kiri kanan. Nah, buat kalian yang punya anak, kata aku sih gak apa-apa ya karena ini buat apa namanya sensori motoriknya dia juga ya, karena memperkenalkan bahwa alam-alam Indonesia itu cantik-cantik dan mainan itu nggak mesti ya mall-mall aja gitu. Nah ini ada yang main rafting ya, tuh kayak gini. Nah tuh, ih seru banget. Aku tuh pengen sebenarnya main itu, cuman karena bawa anak takut main-main kayak gitu. Tuh, lihat di depannya, kita akan nemuin air terjun lagi. Air terjunnya tuh deras banget. Pengen banget rasanya ya main rafting, tapi ya gimana, punya anak 2 masih kecil, takut aja lah, kenapa-napa ya. Tuh, sebentar lagi kita akan disuguhi sama air terjun lagi. Tuh, Masya Allah, cantik. Nah, jadi setiap kita lewatin air terjun gini, bapak yang ngendarain speednya tuh bakal pelan gitu, kayak ngasih kita kesempatan untuk foto, untuk lihat, untuk nikmati air terjunnya kayak gini. Suaranya tuh enak banget deh. Ini tuh emang bener-bener best healing ya, karena ini, jarang banget kita dapati tempat wisata yang kayak gini. Mudah-mudahan alamnya tetap bakal terjaga ya kayak gini. Terus kita masih lanjut terus jalan. Sambil ngeliat-ngeliat itu ada kayak batu gede, di dalamnya kayak ada gua-gua gitu. Tuh ini anak aku, udah pada tidur. Karena enak ya, suara-suara air kayak gitu ya, seru banget. Nah, terus kita lanjut jalan terus, ya ngeliat, tebing-tebing kayak gini, itu cantik banget ya. Kataku sih ini lebih bagus dari Gulamo ya, bagus banget. Dan ini tuh nguji adrenalin banget tuh lihat ya. Nanti tuh dia ada bagian part-part sungainya tuh yang deras, ada yang enggak. Cantik banget deh. Mudah-mudahan alamnya masih kejaga deh sampai sekarang kayak gini. Seru banget pokoknya. Nah, ini kita lanjut jalan, ketemu lagi sama sungainya yang agak deras. Tuh kayak gini lumayan deras ya. Dan kondisinya ini lumayan deras airnya. Nah, ini pas jalan juga ketemu lagi deras. Pokoknya dia tuh ada yang deras, ada yang enggak, ada yang deras, ada yang enggak. Bahkan ada yang kami lewatin tuh kayak nanjakin air gitu, nanjakin sungai gitu ya. Nih, ada air terjun lagi kiri kanan. Tuh kayak gini. Pokoknya kalian akan disuguhi pemandangan yang indah banget, yang kayak kayak nggak nyangka gitu ya, Riau masih punya kayak gini. Nah, ini tuh kita udah mulai mendekati, udah mau mulai nyampe. Airnya udah kelihatan ini ya, udah kelihatan tenang. Terus kita nyampe, nih anak-anak udah pada nyampe. Kita udah bersiap untuk mau hiking. Tuh ya, nah ini tuh kita nanjak ke atas. Tadinya tuh ada tangga gitu ya, tapi nggak kerekam sama aku. Jadi kita jalan.
Untungnya kita dibimbing sama kakak dari Kopu Rafting, ada satu orang yang bakal ngawal kita ke sana, ngasih tahu jalannya. Nah, ini anak aku di cover dari awal tuh ya, di cover, dipegangin. Nih, ini kebetulan anak aku yang cewek ini umurnya 3 tahun. Nah, yang cowok itu umurnya 5 tahun. Mereka emang dari kecil udah aku ajakin ke hutan ya. Sebelumnya juga udah pernah masuk hutan-hutan lainnya gitu ya. Nah, ini kita turun dari tangga tuh dan ada sungainya mulai kelihatan ya, airnya deras banget, tapi kita terus jalan ngikutin aja yang ada apa ini jalanan yang ada di sini tuh ya, kelihatan kan air sungainya deras banget. Wow, seger banget pokoknya. Nah, ini tuh kita turun lagi dan aku tuh kaget ya, ternyata treknya itu kita harus ngelewatin sungai-sungai ini. Kayak gini nih tuh lihat, kalau salah-salah tuh bisa jatuh. Nah, ini tuh kita pas kesini, oh ini beneran kah lewat sini katanya. Iya. Nah, ini ternyata pas aku rekam ini ternyata slow motion. Jadi itu treknya kayak gini nih pas kita mau menuju ke air terjunnya. Dan kata kakaknya biasanya nggak deras kayak gini karena memang kayaknya pas aku lagi kesini ini memang airnya lagi naik. Jadi sepanjang jalan menuju air terjun kami tuh ngelewatin air-air deras kayak gini dan perlu hati-hati karena gak kelihatan yang mana lubang mana enggak. Cuman kebetulan kakaknya kayaknya udah hafal, jadi dia gendong anak aku terus ngasih tahu jalannya. Nah, ini kita tuh jalan pelan-pelan, ngeraba-ngeraba ya karena memang beneran akhirnya deras. Aku tuh udah kayak takut, sama suamiku juga udah bilang ini beneran jalannya kayak gini kak gitu. Dan kakaknya juga kaget karena airnya kenapa tiba-tiba deras, biasanya katanya nggak deras, memang tetap ada airnya tapi nggak sederas ini. Jadi inilah yang kami lewati untuk jalan terus ke atas, tapi nggak semuanya sih ya air, apa yang kita jalani itu air semua. Nah, pelan-pelan, tapi kenapa ya video aku tuh jadi slow motion di sini? Karena nggak tahu karena apa, fokus fokus ke jalan, jadi ngerekamnya tuh gak fokus gitu. Tapi alhamdulillah ya masih kedapat sih ke record sedikit ya kayak gini gambaran jalannya. Pokoknya ini lumayan panjang untuk sampai ke atas. Ada sekitaran berapa menit ya? Karena makan waktu, kebetulan airnya deras, jadi makan waktu untuk kita ngeraba-ngeraba mana lubang mana apa itu ya. Tapi masya Allah kakaknya baik banget, dia gendongin anak aku, dia gendongin anakku sepanjang jalan deras ini, dan anakku yang satunya lagi sama suami aku ya, yang ngerekam adik aku. Pokoknya ini wow banget, sepanjang jalan tuh merhatiin jalan, fokus ke jalan ya. Nanti kita lanjut ke part 2 ya karena masih ada perjalanan yang seru lagi.